et Püha Apostel Barnabase kogudus Pärnus on rajatud 97. aastal augustikuus ja piiskop andis talle nimeks ja Püha Apostel Barnabas. Ja siin Barnabase kogudusel ei ole veel oma hoonet, me kasutame siin seltsimaja ruume. Ja siis meie iga pühapäevane esimene töö on kirik taas üles ehitada ja sisse pühitseda, ennem kui saame pühitseda armulauda. Ja samamoodi me ei saa siia ikoone sinna peale panna jäädavalt, et siis kasutame selleks lippe. Kuna meil on vana kiriku traditsioonis, siis kasutame keldilippu ja vana inglise kiriku lippu, mis oli alguses meil üle maailma kiriku lipp, mis siis sümboliseerib Peetruse neid taeva värava võtmeid. Püha Jüri lipu taustal ja langevat pühavaimu on siis see pühavaimu tuvi. Ja meie kiriku või kabeli keskmes on alati altar, kus pühitsetakse armulauda, sest et kogu teenistus üles ehitus on kõik püha armulaua ümber. Ja ka tabernaaklit me kasutame, ehkki siin ta on ainult interjööri osa, kuna varem meil oli püsikabel, siis me täna seal ei saa hoida reservsakramenti, sest et iga teenistuse lõppedes me taas korjame kiriku maha. Aga ta on nagu kiriku atribuut, mis näitab Kristuse ikkagi kohalolekut. Järgmine lipp on meie Eesti kiriku lipp, mis on Püha-Jüri lipp, nagu pooleks Harjumaa lipuga, mis on siis Taani lipu sarnane. Sellepärast on nagu pool ja pool, kuna meie esimene kogudus oli Harjumaal. Ja liilja sümboliseerib Neitsi Maarjat kui Maarjamaa sümbolit. See on meie Eesti kiriku lipp, mis on siin ka kiriku lipuna, mida me kasutame protsessioonides. Meie kirik üle maailmselt tekis siis 1992. aastal, kui meie esimene patriarh sattus vangi. Sattus vangi abordimarsil. Ja kui ta oli abordimarsilt siis vangi pandud, siis ta nägi erinevaid kristlasi, kes seal koos temaga olid vangis. Nägi karismaatikuid, evangelikaale, ja nägi vanakirikute esindajaid. Ja kui nad olid seal juba kolmandat päeva vangis, siis sündis nii, et ühed läksid nagu närviliseks, et kui ma esmaspäeval tööle ei jõua, siis ma kaotan töö, kodu ja kõik muud asjad. Ja siis nägi vanade kirikute esindajad ja ei tea, nemad nägid, et oho, nendel on rahu südames, neil ei ole mingit probleemi, võtavad välja oma taskust roosipärja ja palvetavad. Kui Jumal on mind siia pannud selles vangis, siis ta hoolitseb ka muude asjade eest. Ja sealt siis meie piiskop, kes oli ise karismaatik, hakkas edasi otsima ja see sügavalt puudutas teda, see rahu, mida ta nägi seal. Ja siis, kuna sellel oli ka ennem, konvergentsi liikumisel ennem juba olid väiksed alged juba 70. aastatel, ja siis ta mõtles, et ta soovib ka kogu kirikut näha koos. Kahe koguduse pastorina ta alustas siis tegevust. Kõigepealt esimene asjana ta soovis saada aposteliku järjepidevust, et küsis, et kelle volitustel ma teenin Jumalat. Ja ta sai selle. Ja sealt ta mõtles, et kui kahe kogudusena edasi said, siis nad võtsid kasutusse see vana inglise palveraamatus, see Book of Common Prayer, mille alusel kogu teenistus üles ehitati. Ja siis nad mõtles, et kui 5 aasta pärast meid 5 kogudust on, siis on väga hästi. Aga juhtus nii, et 5 aasta pärast oli neid 30. maal igal kontinendil 1500 kogudust. Ja siis mõni aasta hiljem meie esimesel konvendile Ameerikas läks siis, kes oli emigreerunud, Heigo Ritspeksit Nõukogude Liidust, läks sinna ja sai ka meeletu äratuse osaliseks. Ja siis saadi sõna, et ta muidu ei plaaninud koju tulla Eestisse. Aga selle kiriku pärast ta tuli siis Eestisse tagasi ja arvas, et ka siin võiks olla selline koguduse kirik. Ja ei kusagilt muud kui Ava Jumala teenistust, mis näidati Eesti televisioonis.
Ja kui ma nägin seda, siis ma mõtlesin ka, et kuna me olime abikaasaga igatsenud seda sama, aga mõtlesime, et see ei ole võimalik. Ja kui me nägime seda, siis küsisime, et kas see tõesti on võimalik ja see on siin Eestis. Ja mõne kuu hiljem me läksime kohale ja siin me nüüd oleme. Meie kiriku nimi on hea, me alati ütleme selle kohta, et me tuleme seal keerulise nimega kirikust, sest tõesti eesti keeles ei ole seda lihtne välja öelda tihti peale. Karismaatilisest episkopaalkirikust ja tihti on küsimusi, miks need sellised nimed on. Karismaatiline nimed rõhutab seda, et me usume ja soovime, et püha vaim tegutseks meie sees, meie ümber liturgia vältel. Et me soovime pühavaimu kõiki neid andeid oma kirikutes ja kogudustes näha esile tulemas ja kasutamas. Ja sõna episkopaalne tähendab piiskoplikust, et me oleme piiskopliku alluvusega kirik. Aga selleks ka, miks see karismaatiline seal ees on see, et kuna kui meie osaline traditsioon on anglikani kirikust, siis anglikani kirik on Inglismaal, kes kuulub Canterbury peapiiskopi alla. Aga sama kirik on olemas ka USA's, mis on anglikani kirik, aga ei kuulu Canterbury alla ja selle nimi on episkopaalkirik. Aga meie oleme karismaatiline episkopaalkirik, kes ei ole kumbagi selles nende piiskopliku alluses, vaid eraldi seisev. Ja miks need nimed on meie kiriku nimes, on see, et me esindame konvergentsi liikumist. Me usume, et kolm suurt kristliku voolu võiks ühes koos olla esindatud. Ehk siis evangeelne, sakramentaalne, liturgiline ja karismaatiline. Et need kolm voolu oleksid ühendatud ühes liturgises tegevuses. Meil on ka seitse sakramenti sarnaselt nagu idakirikuga ja nagu roomakatoliku kirikuga. Ja me usume reaalpresentit, et Kristuse reaalset kohalolekut igas selles sakramendis. Samuti kogu see teenistus käibki ümber püha armulaua. Ehk siis me usume Kristuse reaalset kohalolekut selles ja kõigis teistes sakramentides. Meil ei ole naisvaimulike. Naised võivad küll väga paljusi asju teha kirikus. Jutlustada, palvetada, igasuguseid töid juhtida, aga vaimulikud nad ei saa olla sellel lihtsal põhjusel, et Kristuse oli mees. Ja kuna selle kaudu on kõik sakramendid, siis paraku naised ei saa seda olla, sest et preester, kui ta pühitseb püha armulauda, siis ta taas kehastab Kristust. Et selle pärast ei saa seal olla naine. Kirikut on vaja inimestele selle pärast, et teha nähtavaks Kristus. Teha nähtavaks Kristust ja tuua hea sõnum inimesteni. Et nad võiksid olla ja elada igavesti. Et taas see lepitus ohver nagu teatavaks teha, et taas inimesed lepitada Jumalaga. See on põhieesmärk, milleks me tuleme ka kokku pühapäeval, et ühineda taevase Jumala teenistusega, et siis minna siit välja selle energiaga, mis me oleme saanud Issandalt, tema sakramentidelt ja siis jagada seda head sõnumit kõigile.